na yenim se a year 4 years ni na Ogidi Brown na ono no manage Fameye. Yes, oboa na ma ndwom no ekoso ne ade nyina wone ne nam. Ghana fo anase bibifo de yentaa ne nipa entimi nante nche dan obehu na bibia bebom na chese mpapemu eyaba enti Ogidi Brown ne Fameye papemu a ntokwa bebre aduabo antoane ade nyina Ogidi Brown Freddy bubobo dua ano odin we na Fameye epie wo delay show so de opie ni show so a wo bisan nsam no hu ba bi oyifi eno ntina prophet fire ojaka say delay de wo ye white witch esam no delay epie basa delay bisa Fameye sese one Ogidi Brown mo ntam te sen Fameye sese ano shedan omo shedan ye fan ankasa Fameye kan no krese won shedan ni omo enye onif Ogidi Brown shedan ye fan sa ntintan sto Ogidi Brown hu ye no wono so dia no ya base se Fameye nim na se wotena interview bi anaso wo hia ba bi ni ye bisano relationship da one Ogidi Brown ntem na se ono Fameye wo boni dia na brabo be ye tantantan na brabo be ye kankankan na brabo be ye te se Komfour Kwaadee asesi a waye tantantan nam kumasi be bi emfa ne ye hwe no sa na Ogidi Brown kan yo na brabo be ye se Komfour Kwaadee nti Fameye hwe ne ye na wan boni din wo be bibia mo na emu wan hwe ne ye a se ne Komfour Kwaadee abrabo aye no sa no so ne de no won twen mayentie mra wonti me ne menya fan yo Fameye won't many find that. Now Ayana still I wonder say what me ko baby a ye bisa me ho asem kra what me nya akokuduro kasa. Fameye Ayana me pesa metesa wo bo me din kra o say Ogidi bedi edin Ogidi Brown no kra pesa metesa wo bo no wa no kra. O say since member out to be him after say antwa issue ne sa nyoma ne ba nsem a wo keka no social media so na baby out delay kan no enya sa na tie enya no kre adaya we paid more than that we paid a scar ya de tools so you paid more than that bra now sometimes I can't even forgive myself metimi tenase na metimi dwene na mesu like me share like I can't forgive myself say me twen wo ben me ho pa like me share how I me twen wo ben me ho a me kai sa moment na like me rate me who say why the enti pa na me yes a mistake we the enti na me yes a mistake we the enti say me jimi ya me damo the enti ya na da so ya me ya obi wa wo ncha da hu the me ti me damo jemo hospital me am first ka wo fomo na me fa me wura o na menu ya me fa o se menu ya na nyina ye nko yanim na otieti am so sei otieti am so na afroso you know you were up to something when me nam nyina na wo adwene bone wo tinmu dada na otieti am so na de froso na wo timi nya akokoduro on sa se me nka akoda wo me nka ho asem biem yemfa nto ade ne ba embra ba ye no yemfa ntwam ene ye sa ache yemfa ntwam but recently just 1 year or 2 enduru 1 year kra na 2 years ago recently wa wonim de wasaye me yemfa anto issue ni ne anto nchen but wa wonim de wasaye me enuma me de misika promote ya no de fa sika bi afa ne se wo de wa fa ni nyina ahye ma promote wa ma ahye but recently wa wonim de wasaye me na wo ya aboro we wo ya aboro ya ka se bia obi bedwin se bia me penno me nsem ka but minim wo Fameye running yakopon na I know say wo no we ye ebe tantan wo we ye ohun ebe onwa we ye bet is musician bi as see anasem aba amanfo ka bi sa na me ka kire wo sa na we ye be ye wo na wo ko gina ba bi kura abomidin kura biem kura na mbetu ya ka wo Fameye wo na eba na odua ye no ubitwa aba na odua ye no edua na wadua ubitwa ansa na wo akọ e also afa ho e also anya ho afa edi share. But say sometimes if I sit down na me calculate
na me hwe kwa me fa so twe wo ben me e fa wo se me nua like I can't even forgive myself. With me said them na me sume say boy we ho enye boy we semensia me maame a kame no maduro we family na oda won or a wicked boy or a wicked wicked or family to say daytime and rob like obetimi out rob you daytime that me say I hate you I can't I make my catch up me power some kura me too me twem baby na too me to onwum kura na me bu afu I didn't know was a basa as me dey akoma pa ne hia wo me dey odo ne hia wo ene wanya baby adi na ho ne se no ano no nsranka nyame sa akwa nsen obura nsranka nyame e sen ka wo brema se kura at nsranka nyame yebehu ebi ye no yebehu why ye ho ko na me say abana odua no betwa ansa na baby apeso oduru no aduru betwa wo betwa yawa me fam ne de metin situation me kom no behu bi be feel bi pa fucking boy that's all I come on sense be obi e na ade oboa me mamboa enko kan baby ha da sa me boa mamboa enya hwe emiye me bregu yi say I case we anke be sorting out because family so de ne nwum ede nana bra boy say e bom pass Kwaadee be sini na so ana Ogidi Brown so fa comment bra Ogidi Brown pa cho se ne Kwaadee abra boy ye e ofe awo pese family so esa ko wura sa ate bi anim mese se wo do comment e be ba na wa subscribe so aba attention TV no wa like asanso ama ye na adwuma ne ya hwe bom akwentua akra